Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. Dja-m ben traze kel análise de atuason nhos odja. Nhos entra live, gentis. Ben fala nhos kuzê ki sta kontise. Gentis, nhos odja. N ta ben konta nhos kuzê ki sta kontise. Pulísia pega minina, un, un rabidanti, pulísia munisipal pô-l aljema. Nhos odja. Atuason di pulísia foi mal? Gentis, kuzê ki kes pulísia munisipal la faze? N ta torna ripiti-l, kuzê ki sta la di mal? Nhos responde-m, Ningen ka sabe kuzê ki kontiseba antis. É un rabidanti, é un rabidanti. Nhos é otu rabidanti trankuilu. Nhos é rabidantis trankuilu ta odja. Pulísia munisipal kumete krimi de panha minina de pô-l aljema. Kual é razon de podu aljema? E ka dadu soku, e ka dadu pontapé, e ka sotadu, e ka da, e, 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 e ka karegadu e dadu na txon. Nu odja. I minina dja sigi, e sa ta leba-l pa es ba faze-l i moda un intirugason, pa es ba intimida-l. Ok? Gentis, i manipulason é kel-la ki N odja na internet. Tudu algen pa konpartilha es vídiu li, pamodi sen kumesa vídiu. I nu sta di odju abertu. Nu ka sta nganadu más nau. Nu sta di odju li abertu. Nu ka sta ben nganadu más nau. N ta ben mostra nhos go kuzê ki kontise. Kuzê ki, mo ki kau sta. N ta ben go mostra nhos kuzê ki nu debe briga pa el. Gentis, tudu algen pa konpartilha es vídiu li. N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li. Purkê? Purkê es vídiu li é un vídiu ki sa ta kóre na Facebook pa es pode poi Francisco en kauza ku un rabidanti. Gentis kanta en papia. Tudu algen konpartilha pamodi dja es djunta na mi. Kaba N ta ben papia. Pa tudu kabuverdianu konpartilha sen exseson. Pa tudu kabuverdianu konpartilha sen exseson. Txoma minis nhos ben sabe manipulason. Francisco é ka é, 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 Francisco nem presidente di PICV inda é ka ser. Pamodi é, é, é nomeadu ma é nomeadu no, é ganha eleison. Mas Francisco inda é presidente di Câmara ti inda é ka nposadu. Gentis, nu ben odja, nu ben odja filmi. Nu ben odja filmi ki tudu mundu ta manda-m vídiu ta fla-m ki Alex, kela bu kela bu ka ta publika pa N ka konpartilha li pamodi ki N ten ki manda pa kes gentis li. Es fla-m si, Alex, kela bu ka ta konpartilha. Gentis, tudu nhos, tudu nhos, nhos konpartilha. Tudu algen pa konpartilha. Txoma tudu mundu. Pa txoma tudu mundu, txoma tudu mundu. Pa tudu mundu ben odja es live li, pa tudu mundu ben odja. Gentis, nhos konpartilha, nhos skrebe. Tudu es falkatrua i mentira na Facebook. É un Francisco Carvalho. É un rabidanti ki kes polísias munisipais, ki é fiskal, polísias fiskal munisipais, ki aji peranti un konportamentu di un un rabidanti. Gentis, pa ningen ka ben ku po nu tene prublema. Ka N ta mostra nhos kuzê ki nu tene. N ta mostra nhos kuzê ki é prublema. Es vídiu li, tudu algen, ma más di 100 algen sta manda-m es vídiu li. Kes algen ka ta, kes algen ta odja nha live sukundidu. Es é di MPD, es ta odja live sukundidu, nunka es papia na nha live. Es ta fika boka kaladu. Gosi li, parse un filmajen kortadu di Polísia Fiskal di Kanbra Munisipal ta aljema un rabidanti ta leva. Agora, N kre fla nhos li sin li. Kuzê ki nhos odja di eradu la sin la? Nhos responde-m, kuzê ki nhos odja di eradu na kel imajen? Prubléma sta na rabidantis ki txeu des, txeu nau, alguns rabidantis ki ta bende fruta prinsipalmenti, ki es ka pode sta na tudu lugar ta vende. Fiskal ka dadji nel, pulísias ka sota-l, ka da-l soku, ka da-l pontapé, ka toma-l se kuza pa bota na txon. Nu ta lenbra storial di Oscar. Kuzê ki pulísia fazeba? Pulísia di Kanbra, kes fiskal di Kanbra, ki éra pulísia, ki poi statutu di pulísia Francisco. Kes fiskal di Kanbra ta da ku pedra na Ponta Belén géra entri rabidanti ku fiskal. Kel é kuza más feiu ki N odja. Un banda fiskal, kel otu banda i, i rabidantis. I dispôs, nu odja pulísias ô fiskais ta baza algen pô di tudu manera kuandu, nhos obi li, kuandu éra mpd na Kanbra Munisipal. Agora, qual é complexo ou qual é qual é rancor ou mágoa que nhos tene que nhos ka sa ta seta pamodi Cambra de Praia ki ganhal é pa 11 mil voto acima de MPD que Francisco ganha que é praense ki dal. Si Francisco sa ta gobernaba mal Praia, praense ka ta daba el 11 mil voto. Nhos di MPD, anhos é disgrasia, nhos obi li, chamando ali, ali mos di sin, anhos é disgrasia di Cabo Verde. N ta ben mostra pamodi nhos é disgrasia go. Pamodi anhos dja nhos perde tin di pensar. Nhos ka sa ser onestu ku nhos mesmu. Agora nu odja li. MPD ti inda ka ntende pamodi ki debe faze nes mumentu li. Francisco é presidenti di Kambra, ka sin? Francisco é ka governu, ka? Abo gosi li go, algen go di MPD es na governu go es sen faze kampanha kontra Francisco. Ami kel-li N ka sa ta ntende. Nhos intende li? Abo Francisco é ka diputadu. Francisco é ka presidenti di PICV nem ka nposadu. Francisco inda ka toma PICV. Francisco é ganha presidência di PICV. Francisco é presidenti di Kambra. Francisco é presidenti di un Kambra sima tudu otu presidenti di Kambra. Agora go un governu interu ku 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 militantis di P di MPD, kes algen ki ta apoia MPD, Aí es sta ta pensa ki Francisco é governo. Aí es ses foco é Francisco. Qual é nhos problema ki nhos tene? Gente, nhos tene problema. Abo nu tene mais sem barco. Mas nta, nta bai ku calma. Nka sa ta ben gosi não. Nta mostra nhos na live. Ali, nu tene problema. Nu tene problema sério. Nhos deixa de brinca ku xuxadeira, nhos deixa de troça ku povo de Cabo Verde. Pamodi militantis di MPD, anhos é disgrasia. Nhos di MPD, nhos ka ten, nhos ka tene dor di koitadu. Si algen ta mori, ma N ta ben mostra nhos prova pa nhos ben odja tudu kuzê ki sta kontise. Agora parse i, i kes polísia. Ke 4 4 polísia fiskal di di Kambra ta poi ajema na un minina. E fa, polísias faze grandi trabadju. E poi ajema na un rabidanti. Pamodi un rabidanti e ten imunidadi pa el ka pode ajema. Un rabidanti ta sai ta bende moda e kre riba di praia. Es ta xixi asves na lata. N ka sabe nen papia tudu kuza. N sabe txeu kuzas. Pamodi riba praia, praia é pa bira toa, é pa bira, é pa bira moda, moda bu sta la riba txada, ka sin? Agora, ten moradores na praia, ten kumersiantis na praia, ten pesoas ki ki é rezidenti mesmu la, ki sa ta sufri ku situason di praia, ki é un storial ki ben desdi mpd, desdi Ulisses, desdi Oscar, desdi Filu, ki ben ki praia nunka kontroladu. Agora, pamodi ki rabidanti sa na rua ta bende la? É pamodi merkadu di koku. Problema ki sta la si na merkadu di koku, si si governu di mpd kumesa na 2011 ku, ku Ulisses Correia Silva, dispôs Oscar ben toma, Ulisses bai pa primeru ministru. Merkadu di koku ti inda sta fitxadu, gastadu 10 milhon di dóla. Kal des ki é gravidadi? Abo si bu faze si bu, si bu faze un bu fla ki bu sa faze un barku di peska pa tudu piskador ba piska nel. Agora ki fazedu barku go barku so entra mar ta ba fundu. Nun piskador ka ta trabadja nel. Gastadu un montanha di dinheru. Modi ki nhos ta, modi ki piskador ta fika? Rabidanti ki sta la riba di praia é kel di merkadu di koku. Anho nhos ta skese ka? Abo rabidanti ki sta kes tudu prublema di rabidanti é merkadu di koku ki guvernu di mpd kumesa na 2011 ku 3 milhon i tal di dóla e ba e ka kabal. Merkadu para na 10 milhons i tal di dóla. Paradu. Para alén di es bende rabidanti, loja sen merkadu koku. Kel-li go ki é prubléma. Ala prova la, ala lixu klaru la di baxu. I ka ta faze, ningen ka ba kadia, ningen ka fazedu nada. Agora, un rabidanti ki pulísia fiskal sa ta djobe kontrola pa kon ki pa ka ten mas prubléma na praia, ma nu odja pulísia, pulísia faze grandi trabadju, e pô-l ajema. Gentis, nhos obi li. Pulísia, pulísia, pulísia faze grandi trabadju. Pulísia pô-l sô ajema. Pulísia faze un trabadju bon na Mérka. Na Mérka bu ta pegadu, bu ta pô na jema. Bu sta fóra di lei, bu ta pegadu, bu ta pô na jema. Dispôs bu ta lebadu pa kau di skuadra, ta ba djobedu situason é modi, ta rezolvedu. Pulísias munisipal faze pilon di trabadju. Nhos sabe pamodi? Pamodi na ténpu di Oscar ta sotada. Na ténpu di Oscar éra Pulísia Nasional ki ta binha, ki ta da ku pó, i ta binha Pulísia Fiskal ta tomaba produtu ta lansa na txon. Éra si ki éra situason. Agora, kuzê ki nhos odja di mariadu la si la? Agora nen papia go, nen papia go lingua go di kriolu. Tudu es prublema li é falta di trabadju di mpd na guvernason. Si mpd sa trabadjaba na guvernason ki povu kria el, e ka staba na tudu es loukura li. Ulisses Correia Silva é un inkonpetenti di primeru ministru ki izisti. Para alen di da AstraZeneca pa tudu povu di Kabu Verdi ta moredu un tras di otu. Nhos ka sta so algen ta more. Oji more Iani. Nhos ka sta so algen ta more. Tudu dia algen sa ta more. Kuantidadi nhos ka sa priokupa kel. Anhos algen ki sa ta more dentu di Kabu Verdi mo dodu, mo padja, kela ka sa piada nel. Tudu é Ulisses Correia Silva ki é responsável di tudu kes morti di AVC ki sa ta dentu di Kabu Verdi. Pamodi N fazeba vídiu ta flaba pa ka da algen AstraZeneca. Es da algen AstraZeneca. Ala nhos tudu, nhos sa ta oia live na Kabu Verdi, nhos ka sa xinti prublema na korpu, nhos ka sa xinti kurason, nhos ka xinti dor na juelhu, nhos ka xinti dor na sintura, dor na kuluna, kabesa, nhos ka sa xinti, nhos ka sa xinti prublema. Agora, nu bai li ku kalma. Es governu li, es governu li, é ka, é ka só do kupon não, é kaxon tanbe. Agora nu para, nem da un pequeno pa trás li si li. Nu odja un situason. É nesesáriu ki povu unima i pulísia ka ta da konta. É nesesáriu ki povu unima pulísia pa ten denúnsia ki é pa no poder pô São Vicente na se kaminhu Kel é na São moda Vicente. antigamente, pa no ben vivê ku kel morabeza, ku kel karinhu, ku kel amor, ah, ku fraternidadi moda no ta. Kel-li é povu na São Vicente abandonadu. Povu di Mai sta abandonadu. Brava sta abandonadu. Santu Anton sta abandonadu. I Sal sta abandonadu. Bovista sta abandonadu. Tudu ilha di Kabu Verdi sta abandonadu. Só Nicolau ka ta da nen pa papia. Problema ki nu tene é problema extremu. Ka nu ben panha un rabidanti ki podu ajema ben podu, pamodi e ka sa kunpri regra, e podu ajema. Agora go, kantu algen I mo ki kel mos txoma Dada la di Vila Nova ki pulisia na guvernu di MPD da ku po ti more botadu di fladu e bua di karu e da ku po ti sangra ago nu bai fidju di tutuzinhu i tutuzinhu irmon di tutuzon ki pulisia mesmu ki matal ala la kel pulisia sta livri pulisia mata pulisia livri ago nu en para ago nu en pensa pa nu odja situason li na mai Pessoa grávida ku mininu na bariga, mininu morre na bot, na bot pa ba mai praia, pamo ka ten bark, ka ten avion pa salva povo. Ah, ka ten. Ken ki responsável? Ken ki ba kadia? Ah, nhos responden. Ken ki ba kadia? Tiu Lid na mai. Na hospital, enfermeiro más antigo di Djermai. Ka bas, as mata tiu lidi pamó ka ten bar, ka ten avion, ka ten kondisons na hospital. Kuzê kontise? As ben da hospital nomi di tiu lidi. Es ki mata tiu lidi, ka bes ki poi nomi di tiu lidi. Pamó governu di Kabu Verdi ka ta invisti na saúdi. Anho nhos sta na disparati di rabidanti. Ago xa-m bai na rabidanti, xa-m pega na rabidanti. Ka N ten mostra nhos kuza más gravi. Xa-m mostra nhos na rabidanti. Francisco, rabidanti ta pagaba 3 kontu i 500. di se taxa ki el ta pagaba. El ka ta pode paga-l. Francisco da Rabidante 3 kontu, tra-l 3 kontu, es fika ta paga so 500 skudu. Kuzê ki nhos ta atxa di kel-la? Ki dia nhos odja un governanti faze kel-la? Francisco dita kondutor di taxi di 15 kontu, di 25 kontu, el tra 10 kontu. Taxista fika ta paga 15 kontu. Taxista no, donu di taxi. Kenha nhos, no, nu para li, nu para, nu pensa. Kuzê ki Francisco faze pa rabidanti? Kreditu pa rabidantis. Pa rabidantis pode amplia ses negósiu. Fasilidadi na tráfikus di rabidantis, porque si nu odja merkadu gosi li, merkadu gosi li é un merkadu más abertu. É un merkadu na undi ki bu ta atxa algen ta sirkula ku produtu na tudu lugar. Sta merkadu sen algen di bende. Pamodi guvernu di mpd nunka priokupa ku rabidanti. Guvernu di mpd mata rabidanti. Guvernu di mpd Toma bens di imigranti, toma merkadu, dinheru investidu ki é pa imigranti, pa rabidanti, ba fikaba ta bendeba na merkadu di koku. Nhos sabe kantu sentenas di rabidanti ki ta fikaba na tudu na merkadu di koku? Nhos sabe kuzê ki era merkadu di koku? Nhos sabe kual era projetu di merkadu di koku? Era un merkadu ki ta lebaba más di 100 rabidanti. Nhos sabe kel-li? N ka sta fala nhos di loja, nau. E tinha otus empreendimentus li di dentu. Kuzê ki ta kontiseba? Gósi li nu ka tinha prubléma di rabidantis frontadu. Gósi li, rabidanti ki ta sta la fóra, ki ta ben bende di praia, fasilitadu i kondutor di taksi, di iasi, ki ka ta paga taxa di undi ki el ta sai, di terminal di praia pa un kalker lugar, zeru. Kel-li ningen ka sa papia. Kual é prubléma? Kual é prubléma di nhos ku Francisco? Kel-li é pa kes algen ki sa ta manda-m vídiu. Pamodi ami mandadu vídiu más di ki tudu algen di MP, di PAICV. Vídiu ki mandadu, ten algen ki, ali, más di ki, ti algen di PAICV fla-m, Alex, papia ku Francisco pamodi kel-li. Gentis, ka ten drama, é tudu uma mintira. Kel ki nhos odja la é uma mintira, é un rabidante. Xa-m faze nhos un pergunta li. Kantu mil rabidanti ki ten na praia? Nu para, nu para, nu pensa. Kantu mil rabidanti ki ten na praia? Kantu anu Francisco dja sta na puder? Un rabidanti ku pulísia ta pô-l ajema? Nha sabe pamodi? É pamodi dja zoia dirota na 2026. Abo gosi di? Si es oia Francisco ta mixa na rua, es ta traze reto pa kuza pa mostra, nhos é nhos presidente ta mixa na rua. Gosi li, es ta oia Francisco ta kume na kakarota na panela, oia Francisco ta kume kakarota na panela. Menti di kabuverdianu é un menti atrasadu. Pamodi es sa ta faze pulítika ku lixu, es sa faze pulítika ku mintiras, es sa faze pulítika ta korta. Nhos ta lenbra Tanbarina Sinseru ba korta nha imajen? Nau, nhos ta lenbra kantu es ba fla-m di Pedro Pires? Pamodi N sa ta faze kanpanha di Francisco na pa prizidénsia di PAICV. Ki tudu mundu di PAICV ta txoma-m, tudu mundu ta txoma-m, ami trankuilu da si, da kabésa na jélu. Dja se pamodi? Pamodi mi ki faze live, N sabe kuzê ki N papia na live. Ma es, algen ki ba odja sô kel un padasinhu ki es ta korta, mo kes di pulísia li, bu ta ba lua, Alex, ka bu papia si di Pirpis! Família di Pirpis txoma-m. N xinta N papia kes ku kalma. N fla família di Pedro Pires, vídeo sa kortadu, é ka kela ki N papia. E ten antisidenti. Nton, nu toma muitu kuidadu, gentis. Si MPD tenta tra Francisco di Kâmara Munisipal, nu para, nu odja, nu odja lokura di MPD. Es, es disloka Abrão di dos pasta, es gasta mais di 6 milhões di dóla pa toma praia kusta ki kustar, ka sin? Francisco karega baza. Dispôs, prizidênsia di PAICV, tudu algen di MPD bira nuia. Ulisses bira nuia i Nuias própi konvida Franci, i, en vez di Nuia konvida Francisco, el konvida Ulisses Correia Silva ba pasa primeru di Maiu la Fogo. Francisco karega na altura, baza na txon. Vitória di Francisco ku na PAICV é dos bes, é 62%. É ganhal ku diferença mutu más em persentagem musical ke ganha Abraão Vicente. Nton MPD ka tene kau di bai. MPD dja torna ben pa o mesmo kaminhu ke el entra ku Abraão Vicente. Agora go, abo na un ilha na un kapital. Kantu rabidanti ki ten na kapital? Ta bai algen di Somada, ta bai algen di Tarrafal, ta bai algen di Santiagu, ta bai algen di tudu ilha pa ta bira rabidanti. Nhos oia Francisco da rabidanti ku pau? Nhos oia Francisco toma rabidanti kumida lansa na txon, bati pé riba del, straga, pisa ku karu? Nhos ta lenbraba di rabidanti ki leba merkadu i produtu pa, pa, pa kais, pa baba pa Bovista? Ka ten barku, produtu arma straga, produtu straga, alguns straga riba di riba di riba di kais, nton es panha tudu kel produtu, es apoi karta, pila, kumida di koitadu. Rabidanti ta txora, ta da taki, pamodi el é más di 1000 kontu ki es tene la, kel rabidanti la, kantu produtu ki tinha. Djentis sa ta fla, ah, e ba djobe vida. Djentis, abo e ka dadu ku po, e ka sotadu, e ka maltratadu, sangi ka sai, e ka karegadu, e dadu na txon, e tomadu se produtu, e ka si nau. E podu ajema, purki e ka sa ta kata lei, ora ki e bai, es ta ba o analiza mo ki situason ta fika. E Francisco Carvalho nes momentu li, É ka kel pulísia la nau. Kes pulísia la faze ses trabadju. É ka Francisco ta disidi, pega ô poi na kadia, pega ô da. É ka si nau. Nhos obi se N sta fla nhos, ten konstituison, ten lei. Nton pulísia kumete krimi. Nton kes algen la kumete krimi. Pamodi ki tribunal ka ta ba buska-s? Pamodi ki Tribunal Konstitusional ou Tribunal di Komarka ou Tribunal Relativu ou Tribunal di Supremu Tribunal di Justisa ka ka ta pega-s? Pamodi ki pulísia ka ba pega kes pulísia di Kanbra la pa ba fitxa? Nau, nhos responde li. É un rabidanti na meiu di más di mil i tal rabidanti. É un rabidanti. I kuzê go ki N sa ta ben fala pa pa Francisco Carvalho, muito importante, nhos manda es vídeo pa Francisco Carvalho, ter muito cuidado, instrui bus polícias, nhos faze reunião, começa ta analiza situação di nos rabidante, porque pobreza di nos rabidante é ka Francisco. Francisco cria oportunidade es es vende pa es ganha um pon di kada dia pa es pode ses fidju ba skola. Agora, ku Francisco na puder, fidju di rabidanti ta skola di grasa. Fidju rabidanti si sta duenti ta ba ospital di grasa. Si rabidanti duense el ta ten medikamentus di grasa. Nu ta ten un ospital di kondisons, evakuason zeru. I rabidantis ku Francisco na i primeiro ministro, kuzê ki Francisco ten faze? Transporte. Transporte di ku kondisons. Fundu pa imigra pa rabidantis pode ten más investimentu. Na Câmara Municipal, Francisco é limitadu. Francisco ka ten dinheru di governu. Governu, se objetivu é kaba ku Francisco. Es ka leba Francisco 4 bes tribunal? Nhos responde-m. Gentis, nu para nu pensa. Es governu li é dimoniaku. Es governu li é mo Jujus Kristu. Kantu Jujus Kristu ben, kuzê ki es faze Jujus Kristu? Kuzê ki farizeus faze? Ah, es troka Barabás, es poi na ku vida, es mata Jujus na krus. Omen ki ta robaba, ki ta fazeba tudu maldadi, ki faze tudu kuza, povu skodjel el. Pamodi objetivu di farizeus é mataba Jujus. Mas só ki Jujus é tudu, Jujus é sabia tudu kuza ki sta pasaba, mas Jujus ben salva mundu. Nton Francisco ben salva povu di Cabo Verde. Si nu dexa kes algen di MPD, kes algen ki sa ta manda es live la, é es di avion es ka ta papia, nhos ka odja? Es ka ta papia di barku. Mininu morre na hospital, korpu dizaparese. Djobedu korpu, ken ki kulpadu? Na, na São Vicente morre 20 kriansa, e, e, 8 kriansa na 20 dia. 8 bebê na 20 dia. No mesmu sala. Sugundu fladu é u é un infeson ki staba la. Purki sugundu informason, purki es tinha i Hospital Batista de Sousa é un simitériu. Povu di São Vicente ten medu ba Hospital Batista de Sousa. Agora nu é na praia. Pamodi ki Carlota morre? Pamodi ki Carlota podu na, na mákina sabendu ki el sa ta moreba, el moreba? Pamodi ki nuka o nono kel di mai podu na mákina? Nhos repara, pa ba un hospital, bu ten ki paga kama, bu ten ki paga senha, bu ten ki, algen ten ki paga pa kunpra bilheti pa ba vizita. Bu ten ki paga medikamentu dentru di ospital la bo na kama ta more. Bo bu nho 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 xa N torna la pa tras, xa N rikapitula pa N torna ben pa frenti pa nhos pode ntende. Abo na kama ta more si bu ka meste, si bu ka toma remedi, kel remedi ô antibiótiku, ospital ka ten di dau dentru di ospital. É Francisco. Abo keli ki é problema. Abo si tu é un rabidante, ka? Un rabidante, ah, é mãe di fidju, é keli kela, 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 kela é alguém ki tene spiritu dimoniaku na kabesa ki sa ta ben tenta tormentau. Alguém ki sta na Facebook é alguém ki ka ten nada a faze, é alguém ki ka ten nada di da Cabo Verde, é alguém ki sta atrás di Ulisses. Abo go tra, abo si Ulisses ki ki ten 10 anu, e ka faze nada, imagina abo go atrás di Ulisses. Nhos imagina. Gente, nu para, nu pensa. Abo si abo bu ta difende Ulisses Correia Silva, fla-m kuzê ki Ulisses Correia Silva faze nes 9 anu di ki es sta, é 10 anu ki sa ben ten. Nhos responde-m kuzê ki Ulisses Correia Silva é ka aeroportu, é ka portu, é ka hospital, é ka universidadi, é ka é, é ka nada. Gentis, gósi li, pamodi dja el odja pamodi el sta ta perde, nton el sta ta paga algen, gósi li é kapás di es kunpra tudu rabidanti, di es paga pa poi faze praia kabésa baxu. Kel-la li ki nhos ta odja ki govérnu di Kabu Verdi é kóntra praia. Mpd ka ta ama praia. Praienses i rabidantis ten ki obi es mensajen. Nhos obi un koisa li. É úniku algen ki poi nhos alegria na rostu é Francisco Carvalho. Kel koisa ki kontese ku kel mudjer la, N ta ntende. Agora, si kel mudjer la sa ta fazeba se trabadju kondignamenti, é, é ka ta podu ajema pa lebadu. Ajema, ajema é, kal, é kalma. Nhos sabe pamodi ki algen ta podu ajema? Abon algen pou ajema di ki dau bafatada, dau soku, karegau dau na txon, bazau pou, kal des ki é midjor? Abo ajema é ka nada di dimas. Bu pode ojema pa, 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 pa kalma situason. Pamodi bu sta nervosa, bu ka kre obi ku autoridadi, nton bu kalmadu ku ojema. Bu kre ku pasa pegal pa kasal kabesa. Ah, nhos kre pa pega-l na pé pa puxa-l pa kel otu. É ka si nau. Polísia faze grandi atuason. Agora, Francisco ten ki ten kuidadu ku manera modi ki polísias debe atua. Ti algen sa ta traze tanbe, ta ben fla ki polísia foi pagadu. Gentis, nhos dexa konta mintira. Polísia ka foi pagadu. Polísia faze ses trabadju. Es ten puder de es faze kel trabadju la. Nhos oe sangi kore, nhos oe tiru dadu, nhos oe faka dadu, nhos oe kes otu rabidanti di ataki briga, nhos odja? Nau! Agora, é prisizu un trabadju pedagojiku, pamodi lida ku un povu ignoranti é ka fásil. Abo ti mi ki ta sta na live. Algen di MPD ta fla-m, Abo, abo bu nomi é Kaxon. Abo kel-la é kuzê? Abo algen ka fla-m, abo nha oiau na kadera di roda. É kel-la? Algen di MPD faze live ta txoma-m di drogadu pamodi N viola nha mai. É kel-la? Algen foi ta sai di la di Europa pa el ben mata-m li na Merka pa N dexa Ulisses en pas. Nhos ba ta odja. E primeira dama, mudjer di Fonseca, Péricles, leba un kiston ki Fonseca ten dos nasionalidadi, Cabo Verde e di Portugal. Péricles tinha toda a serteza, N traze-l pa live, nu faze kel kanpanha pa pode Pérez prova. Kuzê ki es faze? Es leba Péricles tribunal, ma mi ki es limia nha nomi, mi ki es pon na tribunal. Péricles sa ta ba Cabo Verde tudu anu. Péricles sa na Cabo Verde propi. Alex só txiga Cabo Verde, é tilivizon, é rádio, é jornal e kuza. Ka ten dimokrasia. Pamodi é dimonieku, é un país ki sta kondenadu. E Francisco ben salva nos povu ki ta sufri. Agora, nhos imajina si, si un polísia mataba kel rabidanti la, éra Francisco ki é kulpadu? Nhos responde-m. Abo nton, si, si bu fidju mata un algen, abo é kulpadu? Gente, nu para li, xa-m odja vídeo. Pa N pode obi nhos kumentáriu, pamodi N kre sabe kuzê ki nhos tene na kabésa, ka sin? N kre sabe kuzê ki nhos tene na kabésa. Abo nton, tudu kes morti ki sa ta ten nton, Ah? Kes jovens sa ta mata kompanheru nton? Pamodi ka ten trabadju, ka ten ganha pon, ka ten suguransa, ka ten kontrolu, povu sa tudu dizusperadu. Abo algen dizusperadu ta faze es, es publisidadi li. Tudu kes algen ki manda-m vídiu Pamodi, djenti, é un monti di algen di MPD ta fla-m, abo kel-li bu ka ta papia. Otu algen nen ta ba pa filtru. Pamodi ten mensajen ki ta ba filtradu. Pamodi óras ki N ba djobe na filtru, é un monti di algen ki nunka N sai si ta izistiba. I ta fla-m ki, odja kuzê ki Francisco faze. Nhos oi Francisco la? Nhos oi Francisco poi mudjer a jema? Nhos é Francisco foi polícia pa prende-s. Francisco nem ka sabe kuzê ki kontise. Francisco nem ka sta la. Kel é pa nhos é pa nhos, nhos ten spiritu dimonieku na nhos. A nhos é ka algen. A nhos, nhos ki é disgrasa di Cabo Verde. Por isso ki N ta fla tudu imigranti, tudu rabidanti, tudu algen. Nu toma muito atenson pamodi kes dimoniekus ki sta na Facebook ta faze es kuzas li. Es ka tene amor pa bo. Bu fidju ta para na kadia. Bu filha ta para gravidez precoce, prostituta na rua. E nos, nos, nos idosos, nos idosos, ta, nem hospital ka ta entra. Pamodi kuzê? Hospital, bu, bu ten dinheru di paga hospital? Bu ten dinheru di kunpra medikamentu? Medikamentu ten na hospital? Nhos imajina, bu ta ba faze un operason. Nhos odja un situason la. Bu ta faze un operason, bo ki ta ba kunpra injeson di, di, mo ki es ta fla-u, di anestezia. Dotor ta pasa-u reseitas ki é responsabilidadi di ospital. Agora, es faze tudu filmi ku Francisco Carvalho. Abo Francisco ka staba li. Abo nton un funsionáriu di Kambra ta briga ku un algen, ta mata kel algen, nhos bai Francisco? Gente, nhos para li pamodi es kuza di ami N ka sabe ki mundu ki nhos sa ta vive nel. Abo si Francisco ta tra 3 kontu, na 3 kontu 500 el ta tra 3 kontu pa ribidanti ka paga, bu atxa ma Francisco sa pega kes algen? Imajina, mensalmenti, nhos pol mensalmenti, N ka si é mensal ou semanalmenti, xa-m pol mensalmenti, na 10 mes, na 10 mes é 30 kontu. Na 10 mês é 30 kontu ki tra kada un rabidanti. Imajina go se 1000 rabidanti nhos faze konta kantu. Nhos faze go 30 ves 1000, nhos se kantu ta da. E ta da 30 mil kontu, acho eu. 30 ves 1000. 30 kontu ves 1000 e ta dau, ya, acho eu ki sim. Nhos faze konta. Se ka ta da 30 mil, 3 mil di kontu, não. Se ta da 30 mil kontu. Nhos imajina, nhos imajina modi ki nos, sim, el ta da 3, el ta da 3 mil, não sei, el ta da 30 mil, 30 mil kontu axu eu. Nhos faze konta, nhos fla. Agora, li, kuzê ki es sa ta faze? Objetivu di kes algen la é pamodi dja es odja ki Francisco ka ta pode paradu. Francisco é povu. Francisco é speransa. Francisco é amor. Francisco é kalmu. Francisco é ka puteru. Francisco ka ta toma moku pa sta na rua, pa sta na leviandadi, traze rabu di saia di mudjer. Francisco ka ta ten fidju fora ku mudjer dentu di kaza. Francisco ka ta sta na leviandadi na Facebook. Francisco intrega se pesoa a Praense ki da-l mais di mais di 10 mil votu asima di se vitória a MPD ki da-l 25 mil votu pamodi se trabadju para alén di MPD paga un monti di algen toma dukumentu era un vitória skandalozu inda nen ki era 11 mil purki txeu koitadu pagadu pa tomadu dukumentu pa pode ka vota. Nu bai na PAICV. Nhos koe tudu algen di MPD djunta ku Nunes. Nhos kre tudu algen di MPD entra dentru di PAICV pa pode kore ku Francisco? Pa Francisco ka konkore? Abo tudu keli é frakasu di nhos. Kuantu mas nhos ataka Francisco, mas povu ta xinti pena di Francisco, mas povu ta kre Francisco. Kuantu mas nhos tenta manipula es situason li, povu sa ta ntende, tudu algen sa tentu, tudu algen sa ta odja. Pamodi, nhos odja un kuza li, rabidantis na Kabu Verdi, ami N kusuma ba kunpra un produtu, ami N bendedu mas karu ki otu algen na nha ladu, pamodi N bai di Merka. Taksista kusuma kobra-m mas karu ki algen ki sta na Kabu Verdi. Pamodi bu txiga kel dia, e te klaru pa bu txiga fresku, tudu ta subi di presu. Tudu kel é krimi. Agora nem odja go Ulisses Correia Silva, ok? Nu em odja go di Ulisses Correia Silva pamodi se el é dimas. Primeiro di tudu N ta mostra nhos kuzê ki é Francisco, ok? Nu odja. Via e construção de passeios Nhos odja. ali na Avenida da Boa Vista. Trabadju ki nu faze li foi di alargamentu di via y construção di paseiu. Ku kel-li nu midjora mobilidadi, nu midjora siguransa di viaturas y tanbê di munísipis. Nha konpromisu é ku praensis, nha konpromisu é ku trabadju. Dja dja nhos odja kuzê ki é un ómi sériu? Nhos ta odja kel-li ki é un ómi sériu. Francisco Carvalho é ka Ulisses Correia Silva. Eli, bu ka pode konpara Francisco ku Ulisses Correia Silva. É dôs algen ku karáter diferenti, ku postura diferenti, ku família diferenti. Un ómi, un ómi umildi, un ómi respeitozu, un ómi di família, un izénplu di ómi kabuverdianu. Ka sta fala di pulítiku, pa pulítikus di Kabu Verdi ka ten izénplu. Francisco é un izénplu di un ómi kabuverdianu. Ka ten un mudjer kabuverdiana ki ka ta kre tinha un maridu moda Francisco. Un ómi kalmu, trankuilu. Un ómi di família. Ses fidju tudu ba universidadi. Ala ses fidju, kel más pikinoti sta dja bai tanbê. É un ómi ki ben di déntu di família póbri. É un ómi ki se pai éra infermeru, má ses irmon tudu ten skóla. Un mai, un ómi di un pai. di un mai ki Francisco sta djuntu ku es moradu dentu di kaza, ku se mudjer, ku se fidju, ku se mai, ku se pai. Francisco é un izénplu. El ka ten karta konduson. El, Francisco é diferenti ki nos tudu. El ka ten karta konduson, el ka ten bisikleta, el ka ten mota, el ka. ka ten karu, e ka ten kaza, e ta mora na kaza se mai ku se pai. E prizidenti di kanbra, e ta mora la Vila Nova. Anos, mi ku nha irmon, nu sa pensa ben di nos kaza, nos irmon, nu sa pensa ben di nos kaza di praia, pa, pa nu, pa nu sai di praia, pa nu ka ten nada na praia. Pa nu toma nos dinheru, ami N ta toma nha dinheru pa invisti na Merka. Óras ki N ta ba Kabu Verdi, N ta ba pa otel, N ta ba pa penson, ô N ta ba pa Airbnb. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco é kel ómi gó ki ka krê sai di se raís, e krê fika déntu Vila Nova. Acho ki Francisco, primeiro-ministro, es ta ranja-l kondisons de mora déntu Vila Nova komu primeiro-ministro. Pamodi? Primeiro-ministro ka pode rasebe ningen na se kaza ke kes, kes diplomatas. É la na palásiu. Nton, e pode mora na undi ki e krê. Francisco Carvalho krê traze governa, governansia pa djuntu di povu, pa djuntu di koitadu. Po ten un primeiro-ministru pa bo oial ta anda na rua di Vila Nova ta ba Sukupira. Un primeiro-ministru ki ta anda na un karu normal ki tudu algen ta pode ten. Un primeiro-ministru ki sa ta anda e pode kunpra un toresma e kre kume un toresma. Un primeiro-ministru ki bu ten prubléma, bu, bu, bu ta atxa-l na rua, bu ta txiga ta papia ku el diretamenti. Francisco Carvalho kre traze un, un trabadju ki Cabral inisia, ki Cabral fla, nos téra é pa nos povu i nos téra é di nos povu. Polítikus atuais, ó ku ta papia ku Francisco, Francisco ta para ta obi-u, Ulisses ta obi-u, Zé Maria Neves ta obi-u. Nhos obi algun pulítiku ta para pa obi-u? Ba Kabu Verdi, ba djobe odja un, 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 un di kes ministru la. Bu ta odja, bu ta odja ses konportamentu. Francisco é kel ómi ideal. Agora xa mostra nhos go. Nhos odja kel-li, N ta ripiti kel di pulísia, kaba go N ta poi nhos go bomba pa nhos odja diferensa. Nu en odja bomba. Ki tudu mundu sa manda boka. Non del ai li. Nhos odja. Ela polícia normal ta papia tranquilo. Menina ka kre obi, mas ela ku paciência ta papia ku outro rabidante. Nhos odja la. Es toral, ela omi ta papia kel tranquilo. Dja pegal ta pol ajema ku idukason Kel é ku idukason Ti ti minina ta rabela ma el sta la ku idukason Se na Merka minina ta toma kel konportamentu la Nhos odja Ue kel otu rabidanti trankuilu Nhos odja Ajema kes pol Nhos odja algun koisa di mal? Agora xa-m fla nhos igual. Pulísia dja leba-l. Ben li na Mérka, pulísia da órdi bu, bu rizolve, bu rizolve pamodi e ka ta prende-u. Ó Deus na séu, kel-li gó N krê odja algun kabuverdianu li na Mérka. ki sa ta manda-m vídiu, ô na Holanda, ô na Fransa, ô na undi bu sta, pa pulísia prende-u, pa bu fla-u ka sta prendedu, pa bu ka sta poi mô pa tras pa pô jema. Bu ta, bu, ali, bu ta odja lua na undi ki ta sta. Si kre sa ta txobe, bu ta odja lua. Si kre ka ten sol, bu ta odja lua. Si kre sol ten anu ka ben, bu ta odja lua. Pamodi pa bu ka rispeta autoridadi, É por causa governantes de Cabo Verde é incompetentes. É por isso que polícias na Cabo Verde tudo é frustrado, maioria, pamodi ka tem condições desse trabalho. Es ta pega bandido, bandido ta vai pa ta pôr na tribunal, tribunal ta põe na rua. Abo, abo bandido ta roubau, kau ta, ka, ta ba bar junto com bandido. Bu ta discoteca junto com bandido, bu ta ba mar junto com bandido, alguém que roubau. Bu ka pode faze nada. Pamodi kel-li pa nhos odja un país disgovernadu. Agora nu en odja, nhos odja kel-la ka, nu en odja go di Ulisses Correia Silva. Nhos para li, gentis. N tene-l, N pô-l ali, non del. Nu en odja. Dexa-m bisti ku nha fidju, nha fidju ki kaba di tra di. Mi dentu kaza nes ka dexa-m bisti ku nha fidju, nha fidju ki kaba di tra denti. Es dia li N pidi-s pa es dexa-m pelo menu pa N bisti. Un sinhor di Kamara Munisipal. Nhos odja. Mudjer ku se mininu pikinoti. Nhos sa ta oia kes koiza brumê, kes koiza li? Kel-la nhos sabe kuzê? É kama, jilera, fogon, lixu, koiza ki ten na se kaza. Xa-m papia di kanta torna ben más pa frenti. Gentis, gósi go nu sa ta ben papia go nos língua kriolu. Francisco ta faze kel-la. Mininu pikinoti ka sabe nen kuzê ki sa ta pasa. El sa ta odja, ma el ka ta persebe. Mininu já traumatizadu ku Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ka ten kurason. Guvernu di MPD es ka ten kurason. Nu kontinua. Nu en odja dizusperu. Kanta poi nhos go kel go na meiu di Covid. Imajina, abo na meiu di Covid bu ta, abo ta fladu pa ningen ka sai di kaza, ka sin? Pa ningen ka sai na rua, tudu algen dentu di kaza. Konfinason total. Algen ki ten baraka, ka ten kaza. Algen ki ten baraka, el ta fika dentu se baraka pa oja si ka ta panha Covid, ma tudu algen dja kriadu ke paranoia di Covid, Covid, Covid. A es es ba ronba algen baraka, ku fidju, ku mudjer, ku maridu, ku mai, ku pai, ku idozu, dentru di stadu di emerjensia. Ago na undi go ke sta bai? Dentru di Covid 19, kaza para todos fitxadu. Kes djentis ronbadu baraka, mo, abo, abo na Covid 19, pa ora ronba algen baraka, abo é ma mau di ki Covid. Anhos é disgrasiadu. Ma nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua. Ok, nu kontinua. Kaba di rinka porta, ta txiga ta rinka Xan, ta xan torna ki poi. situason mi dentu kaza nin sta dexan bisti É ku la. nha fidju, nha fidju ki kaba di tra denti es dia li N pidi-s pa es Mininu. dexan pelo menu pa N bisti Un sinhor di Kamara Munisipal kaba di rinka porta, ta txiga ta rinka, ka dexa nen bisti. Kel-li ki situason ki nu sta nel. N sta indignada. Nhos N ta odja desaloja situason. un família. N ta pergunta, Casa para todos, pa kuzê ki es tene-l porta fitxadu? É pa kenha? É pa barata? É pa ratu? Mi N kre Oi, é nha mininu, direitu tu é komu se mãe ta sidadãu. papia. Anos no bin vivi li pamodi no ka ten jeito. Ago pa e bin tiranu sinturu na meiu di Ah, rua, nha no gente. ka sabi mo ku no ta fazi. Ago es ku sabi mo ke ta fazenu, pamo ali no no sta na meiu rua, oji tudu no sta li baxu sol. Es e flanu ma es e ten suluson pa nos. E bin markanu baraka tudu, e pui numru, no sa ta spera suluson. Te inda e ka flanu nada, te inda e ka danu suluson. Ali e bin tiranu tudu kuza e pui na rua, no ta spera. Ten di direitu pa e da-nu suluson pa kel situason li, pamodi no sta frontadu, no ka ten nde ku no ta bai. É kel-li ki é situason ki mi ntende. Gentis, kela ku kel rabidanti ki pô da jema, situason é modi? Inda ben pamodi Francisco ganha-s kanbra na, na, na mandatu na 2021. Inda ben pamodi Francisco toma praia. Si Francisco toma praia, kel mudjer ki pô da jema, el ta karregadu na altura, el ta sotadu na txon, ma el ta paraba hospital. Ku mandatu di Oscar, ta kontise kela? Nhos responde, nhos responde. Gente, não, nhos responde ali. Ku mandatu di Oscar ta kontise kela? Pa polícia bai ku tudu karu, pa poi minina gema, ku tudu pasensia, minina inda ta luta, ta diskuti, ta kere kere, el sa preokupa na pô-l gema. Grandi servisu. É un rabidanti na meiu di ka se kantu mil rabidanti. Agora go, ses preokupason é Francisco. Nu kontinua, nu kontinua. Nu odja kel-li go. Gentis, kel, ami kel mudjer li ki nfronta go ki da-m pena. Ami kes otu la tudu da-m pena. Ma di kel-li go é duedu na mundu. Gentis, nhos odja. Nhos odja, nhos obi ben pa nhos ver pa nu ten asasinu frentis di país. Nhos odja. Para li. Mi N kre sabe kenha ki é di ntende. Ami Era suluson. Pende ka flanu nada, Nhos pende obi. ka danu suluson. Ale bin tranu tudu kuza pi na rua, no ta spera ken di direitu pe danu suluson pa kel situason li, pamo no sta frontadu, no Ela ka ten ta nunde ku no ta txora, bai. ela. É kel-li ki é situason ki mi ntende. Ami ku nha dos mininu gosi nes mumentu di kuza ki N ta fase. Ami N kre sabe kenha ki é di direitu. Nhos odja kes dos mininu la, jenti, nhos odja ta e se mai ta papia xintadu na koltxon na rua. Nhos odja kel otu mininu e rostu pa txon ta djobi txon. Antis e ka papia. Nhos kre un guvernu di keli? Imigrantis, imigrantis kabuverdianu, povu di Kabu Verdi, jovens di Kabu Verdi, tudu kabuverdianu. Nhos kre un guvernu di kel-li? Djentis, é ka filmi, é ka nuvéla, nau. Mudjer ku fidju na, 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 na pulsu, karegadu. Kel otu guineense ten bebê, ka parse. Kel-li sta ku dos fidju xintadu na ladu del. Mininu ka sabe nen na undi es sta. Djentis ka sabe. Nhos odja situason. Nu tirmina nu odja kuzê ki mudjer ta papia. Ti pa nu tirmina. Tu gosi nes mumentu li, kuzê ki mi N ta faze? Na undi ki mi N ta bai ku nha dos mininu? Ami N ka ten trabadju, ami N ka ten kaza, kuzê ki N ta faze ku nha dos mininu? Ami kel-la N ka sabe, ami kel-la N ka sabe di li má logu, má noti, kuzê ki N ta faze? Ami N ka ten kau bai. 9, un dizia di Maria. Governos de Cabo Verde controladores E N ten un pergunta pa Senhor José Maré Neves, ku Olísio Correia, Carlos Veiga, tudu kes controladores, kes polícia, juízes, nhos tudu. Es un pergunta pa nhos di fundu nha corason, mas si nhos ta atxa ma Tudu kel trabadju ki kes pulísia la ta bai pa ba ronba kes koitadu baraka la. Nha pergunta pa nhos, si argun família di nhos staba na kes kaza di papelon ku kes kaza di xapa di bidon. Nhos obi li, anhos é runhu, nhos é malvadu, nhos sa ta papiadu ku el, nhos sa ta da so pa dodu, nhos sa ta faze trósa di povus kabuverdianu. Djentis, djentis, situason di guvernu atual é gravi. Situason di guvernu atual, atual, N ka sta fala di se stória nau, é gravizísimu. É un guvernu ki kultiva maldadi, é un guvernu ki kultiva mizéria, é un guvernu ki kultiva morti. Nhos sabe kantu família ki dja perde pai, ki dja perde mai, ki dja perde fidju pamodi es governu li? Nhos sabe kantu algen ki móre ki entra ospital, e ta mandadu kaza pa la móre pamodi ospital ka ten kondisons? Nhos sabe kantu algen ki entra ospital ki mandadu kaza pa ba móre? Zé Luís pidinu anos imigranti dinheru, ba Dakar, bai gosi sta ku vida na Kabu Verdi ku se família. Es governo li é um governo assassino di povo di Cabo Verde. Nhos sabe kantu rabidanti ki, ki ba miséria pamodi es governo li? E, e ta invisti se produto ó ki txiga na kais. Anho nhos odja kel mudjer la puda jema. Agora imagina bo ta txiga ku bu kamion di bu produto, di papaia, banana, hortaliça, tudo kes coisa, fruta, tudo ku tene. Abo go ta faze orden di enbarki, bu ta paga tudu, ka ten barku pa leba-u, kel kumida ta fika riba kais, ta straga, ka ten rienbolsu. Nhos sabe kel ki ze? Nhos sabe kantu rabidanti ki dexa di ser rabidanti? Ki ta baba pa Bovista, ki ta baba pa Sal, ki ta baba pa Mai, ki ta baba pa Brava, ki ta saíba, ta viajaba, ta lebaba produtu di Ilha di Santiagu pa distribui na Kabu Verdi. Dexa di pamodi ka ten barku. Nhos é kantu piskador ki dexa di ser piskador pamodi ka ten kondisons, ka ten jelu, ka ten armamentu, ka ten kondisons di piska. Es ta piska, es ta piska na undi ki pexi ka sta, porque kes pexi, kes barkus grandi ki é tudu ki guvernu bende nos mar, sa ta tomanu tudu pexi. Nos nu ta kunpra un kilu di atun mil i tal eskudu. Europeu kunpra un kilu di atun pa 3 eskudu. Nhos odja diferensa di 3 eskudu pa 1000 eskudu. Nhos sa ta odja un diferensa. I kel na, na, na Europa i na Merka, na Merka, un kilu di atun 5 euro, 5 euro nau, i, mo ki N ta fla-u, i un kilu di atun 50, 60 euro. Un kilu di atun, ka un libra nau, un kilu di atun. 5 kontu, 4 kontu, 6 kontu i tal. Kabu Verdi bende europeu el pa 13 skudu a kilu, ki é pa spika, pa spiska toneladas. I Kabu Verdi toma un bakatela di dinheru. En vez di Kabu, guvernu di Kabu Verdi di Ulisses, en vez di nhos toma dinheru, pamodi nhos ka toma barku? Pamodi nhos ka fla si, não, nhos danu 3 ou 4 barku di nhos. Japon ta daba nhos un 2 ou 3 barku, es ta piskaba un anu interu. Kel otu ta daba un, dos, tres barku ta piskaba anu interu. Kel otu ta daba txis, asin nu ta tinha nos barku ta piska djuntu ku es tanbe. Kel é pa nhos odja. Ago nu enpara, ago nu pensa. Abo mas tristi di ki imigranti ka pode ba se tera? Imigranti ka pode ba Cabo Verde, nhos sabe kel-li? Ago gosi sta Cabo Verde é ilegal, é diportadu. Po ka ten barku, ka ten avion, ka ten kondisons di vive. Ka ten avion pa sai di Merka pa Cabo Verde, bu ta paga 2 mil dólar pa Cabo Verde, bo só. Si bu bai bo ku bu fidju, si bu bai ku 5 família, bu sta na un 10 mil dólar. Como é possível? Mil kontu pa 10 família, pa 5, eh, si bai 5 família, mil kontu. Gentis, na undi ki algen ta sai ku 10 mil dólar pa bai ku 5 família? Nhos responde-m. E pa bai na avion di Portugal. Ou pa toma Delta li pa ba pa Portugal, pa troka na TAP ou na SATA pa ba pa Cabo Verde. E óra ki txiga Cabo Verde ku 5 família, bu produtu ta ba pasa na alfândega. na aeroporto pamodi bu ka pode bai ku 5 sapatilha bu ka pode bai bu ka pode bai e nos maleta óra ki nu ta bai si bu bai ku 5 família nhos ten ki leba pelo menos un 10 maleta 2 maleta kada un di nhos ma é mutu más go kel é so pa nhos ver kantu ta paga di dispaxu governo di MPD Gentis, sta klaru, so, so, xa, xa N uza un termu muitu pizadu, so stúpidu ki ka kre odja kel-li. Ka ten ningen ki ta kridita. Bo eu da-l xansi un bês, dja el ganha. Dja bu da-l sugundu bês, el faze-u piór di ki primeru bês. Agóra, na fin di mandatu, es ta ben mostra-u kuma es ta ben trabadja. Abo bu ka votadu, mpd ten, Ulisses Correia Silva ten ki poi kel-li na kabésa. Pur isu ki el faze remodelason so di bedju, so di makakons Kes algen ma makakons di ministru, ki é makakons di makaku, pa ben ngana povu. Abo, na, abo pamodi bu ka pobu es ministru desdi kantu bu ganha pa nhos faze se li. Si Ulisses Correia Silva fazeba tudu kel ki el sa ta faze nes pokus dias di ki el sa ta fla kuma el sa ta faze, si el fazeba el na prinsipiu di mandatu, Francisco nen ka ta konkoreba. Pamodi el tene tantu projetu ki sa ta sai agora. Abo na 9 mes bo ta termina, bu ta termina 20 projetu, ou 70, 80 projetu, pamodi tene projetu ki, ki ele, ele kre pa dinheru sai. E pamodi ele ki ta desviadu dinheru di povu di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva é ka alternativa pa Cabo Verde, porque ele sta la. É por isso ki ses maior konpleksu é Francisco Carvalho. Dja nhos obi di go, go mo ke bo ta faze go kampanha ku un presidenti di kambra, aí el go nunka ser primeiro ministro, ago bo go sa ta ben atakal di kulpa go, abo go ta skese bo tene un país. Ami keli ki nka sa ta ntende. Abo Francisco nton é mas di ki Ulisses sem el ser primeiro ministro? É mé. Francisco dja mostra ma el ki é primeiro ministro, el ki é governo, el ki el ki é star, el ki é tudo. Francisco é responsável di Cabo Verde, nhos koi. Francisco é responsável di Rabidante. Francisco é responsável di coitado. Francisco é responsável di lixo. Francisco é responsável di contentor. Francisco é responsável di tudo kuza, di rabidantes, di peixeira, di taxista, di ias. Tudo é Francisco. Abo, gente, gente, no para, não é? É responsável de avião, é responsável de barco. É responsável di morti ki sa ta morri mos AstraZeneca ki dadu a forsa povu di Cabo Verde. Kel é forsa. Ulisses Correia Silva faze un kuza ki ben di alma di povu di Cabo Verde. Gentis, ami N ka sabe, N ka sai su ta ben odja keli, talvez bu ta sta mortu. Pamodi AstraZeneca dja kumesa mata kuantidadi, kardumu. Nhos odja, simitériu. Dja intxi, sa ta abridu simitériu. Anos, en vez di nu di nu abri aeroportu, di nu abri portu, di nu abri indústria, di nu abri fábrika, di nu abri ospital, pa nu ten más ospital, pa nu ten más transporti, más avion, más barku, más evakuason, nau! Nu sa abri simitériu. Gentis, N sabe ki txeu algen ki sta ta oia es live li, talvês bu ta móre di li poku ténpu. Pamodi bo mê bu sta ta xinti sintomas. Bo, bo, bo mê bu ka sta ta, bu, bu, bu sta ta luta pa vida. Poi juelhu na txon bu pidi Deus pa kura-u, pa salva-u. Pa mi N ta kridita ki nos Deus é puderozu. Ma ku Ulisses Correia Silva go é morti, simitériu. Pur isu, Francisco Carvalho é kel ómi ki ben pa ben salva-nu. É ka mi nau, é tudu kabuverdianu família. É pur isu ki el sa ta ser krusifikadu. El é ka primeru ministru, el é ka prizidenti di repúblika. Ael é ka prizidenti di asenbleia, el é ka diputadu, el é ka, el é ka, Francisco ka ten nada a ver ku responsabilidadi di guvernu. Agora go nhos ta ben sakrifika-l pamodi nhos é asasinu tanbe, nhos é parti des kuartel asasinu di povu di Kabu Verdi. Prublema di Kabu Verdi é ka Francisco. Prublema di Kabu Verdi é ka Kâmara di Mai. Prublema di Kabu Verdi é ka Kâmara di Fogu. Prublema di Kabu Verdi é ka ninhun kâmara. Prublema di Kabu Verdi é ko... Nu ten 3 puder. Nu ten puder izekutivu, administrativu, ki é guvernu. Nu ten puder lejislativu, parlamentar, ki é, ki é diputadus. I nu ten puder judisial, nhos sa ta obi, jurídika, ki é tribunal. É kes li ki ta kontrola Kabu Verdi. É kes 3 li. Agora, dentro di kel izekutivu i administrativu, houve disentralizason pa autarkias, pa pode sta más pertu di povu. Kada autarkia é responsável di alguns funsionamentu, saneamentu, kultura i ornamentu, kes a i koizas di i, i pavimentus, i ajuda na kuartu banhu, na melhoria vida di kumunidadi. É kela. Agora, óki ku nen oi ospital, Nho responde-m, Ulisses dadu 50 milhões di euro pa faze hospital di Ponta, ku 200 kama na praia. Djenti, dadu kel dinheru pa povu di Kabu Verdi salva. Ala povu tudu ta more. Aí nho sa ta ben pensa na un rabidanti, kel rabidanti tene saúdi, el ta kaza, el ta deta, el ta kume dretu, manhan el ta labanta, el ta fla sin, N ka debi ba bindi na kel lugar, N ka ta bai la mas ba bindi pamodi es pon ajema i es papia ku mi, N ta ntende, nton N ta bindi la otu lugar. Agora, go nhos fla-m go, kantu koitadu ki e ba pa matadoru ki sta na simitéru? Nhos responde-m, so na es últimus dias i kantu algen ki nhos oia dja móre? Nhos responde-m. Agora nu odja más un otu kuza. N tene más kuza li. Nhos oia kuzê, kuzê ki nhos sa ta preokupa kel, ka? Nhos ka sa ta toma atenson. Nhos sa, povu di Kabu Verdi, vós di povu sta li pa tadja es, es prubléma li. Nhos odja. Nhos obi. Um dos painéis da Conferência sobre Mobilidade Climática abordou a questão sobre como as mudanças climáticas impulsionam as migrações. O ministro. Eli, Transformason klimátika é un di kes kauza di imigrason, ma nos, nos kauza di imigrason na Kabu Verdi é ka transformason klimátika, é Ulisses Correia Silva e governu di MPD. Ka nhos ben fla-m pamodi es ki sta transformason klimátika. Nhos responde li, Abo nu tene mar xeiu di agu. Abo si turista sa ta aumenta milhons i milhons na Kabu Verdi, agora ku transformason klimátika ki sa ta tra algen di imigrason pa sai pa fora. Eli, pa N fla nhos un koza, Kabu Verdi sta kondenadu. É só Francisco ki ta tra-l des kondenason. Si Francisco ka ganha MPD, ami N ta garanti nhos, ami na Merka N ten vida trankuilu. Nhos pode ba mata kabésa, pamodi kel guvernu li ka pode xinta más. É un guvernu dimoniaku. Pa bu ben fla-m ki transformason klimátika na Kabu Verdi, ken ki ta ntende di transformason klimátika? Ken ki sabe di transformason klimátika? Nhos pode. Abo mar bendedu pa europeu ta piska, ta piska na nos mar. Alo hotel ta aumenta na Kabu Verdi. Gentis, abo si hotel sa ta aumentadu, sa pensadu na turismu, fazedu foru di turismu, koisa di investimentu, é un paradoxo, kuzas tudu ao kontráriu. Abo modi ku ta fazi? Abo país ki ta sai pamodi transformason klimátika, pur izénplu, na kes zóna di Sahel ki é áridu, séku, ka ten água, é na séntru di kontinenti, na undi ki ka ten água pa, pa agrikultura, pa povu vive, pa kume, pa kaba na Áfrika, bu sabe mó ki pobréza é, ka? Nton, djentis ta imigra, ta sai, ta ba fazedu otel la, ta ba fazedu turismu la. Nhos responde-m. Nhos oi na Sahel, ta fazedu turismu la? Ka ta fazedu hotel di Riu, di Stefanina, di Tui. Nhos ka ta nun hotel na kes lugar la. Mas na Kabu Verdi, pamodi go ki sa ta aumentadu hotel, sa ta aumenta turista. Es anu, anu pasa, es anu li, 2024 entra aproximadamenti 1 milhon i tal ki es fla. Kuazi 1 milhon, 1 milhon i tal di turista ki sa da show. Abo kel é transformason klimátika. Abo nton, anos é pa nu sai, turista é pa ben. Stranjeru é pa ben, anos é pa sai, ka? É kela ki ta. Ago nu odja, nu odja go responsabilidadi di governu. Nu para, é muito esclarecido es vídeo li. Nhos para di poi un kuza di gente. Gente, nhos para un poi pa uma coisa di Cabo Verde ta ta dá o calor. Uh! Uh! Koisa di Cabo Verde ta dau kalor, ta matau, soru sta vaza. Cabo Verde di nos já era. Nhos para dja. Ah Cabral. Cabral dexanu falta gentis. Nhos obi. Xa-m pô-l di inísiu. Sobre mobilidade climática abordou a questão sobre como as mudanças climáticas impulsionam as migrações. O Xuxadera. ministro da Família, Inclusão e Desenvolvimento, e Desenvolvimento Social disse que com a falta de mão de obra em Cabo Verde atualmente, as autoridades devem começar a se preparar. Cabo Verde tem falta de mão de obra? Nhos responde-m. Nhos responde-m, Cabo Verde tem falta de mão de obra? Cabo Verde tene mais de 90% de jovem tudo na desemprego e tene falta de mão de obra. Ulisses Correia Silva, ma el é assassino de sonho também, ka só de ba pa cemitério não. Nhos obi un kuza li, pa bu fla-m ki un populason jovem, no nu ta pari 4, 5, 6 mininu. Nu tene jovens tudu paradu. Po fla-m mon d'obra ta falta? Nau, bu ta fla-m mon d'obra kualifikada. Purki kes kualifikadu dja ka sai. Kondutores, pedreru, kanalizadoris, infermerus, prusoris, ti pulísia sai. Nton, es é sai pa es ba, es é funsionáriu, otu funsionáriu di Stadu, otu é funsionáriu di Stadu sai pa ben djobe vida na Mérka. Agora nu analiza. Abo go kel go ki nunka trabadja ku sta na kaba di Cabo Verde tene mas di 200 mil jovens sem trabadju. Cabo Verde tem falta di mão de obra. Es governo li é um governo assassino. É um governo carregado di mão de obra, mas mão de obra pa el ser qualificado el precisa di formação. El precisa de atendimento, el precisa de agenda, de projetos. Qual é projeto que governo tem? Granja fitxado, que ta dadu formação, e São Josinho fitxado, que ta dadu formação. Nhos odja, tudo escola técnica na São Vicente ka sa ta da obra, ka tem. Nton nu odja tudo kes lugar ki ta formaba téknikus tudu fitxadu pamodi un guvernu ki ka ta invisti na se povu. É un guvernu ki ta pensa na xinês, é un guvernu ki ta pensa na fransês, é un guvernu ki ta pensa na purtugês, é un guvernu ki ta pensa na italianu, é un guvernu ki ta pensa só na kuza di stranjeru, nhos konhese spanhol. Nunka guvernu di Kabu Verdi pensa na rezolve prubléma di jovens di Kabu Verdi. Kuzê ki el faze? É abri frontera. Mas só un kiston li sin, pa, gentis, pa N abri nhos menti. Xa N abri nhos menti pa nhos odja. Gentis, kuza ki N sa ta ben tra nhos é muitu karagadu. N sa ta ben poi nhos pensa, ok? Xa N odja si nhos kre pa N poi nhos pensa, pamodi kel é gravi. Nu obi kel di, di, di ministru Receber di primeru. cidadãos de outros países para trabalhar, nomeadamente nas áreas de construção civil e agricultura. Está claro hoje para todos, Senhor Presidente da República, Cabo Verde hoje está com déficit de mão de obra em vários setores fundamentais. A construção civil e a, e a agricultura já estão a dar sinais claros neste sentido. Abo, bu ta ten agrikultura sen água? Abo, xa, xa-m papia ku nhos un kuza mutu klaru, xa-m papia ku nhos kuza mutu klaru, gentis. Abo, pa bu ten mon di obra na agrikultura, bu ten ki ten agrikultura. Pa bu ten agrikultura, bu ten ki ten água. Si abo bu ka ten água, ma bu ta ten agrikultura? Si bu ka ten agrikultura, modi ki bu ta ten mon di obra pa agrikultura? Mon di obra ten. Alô, mo, Algen, minis di fora ka sa kridita na agrikultura pamodi se kuma agrikultura ka sta. Agrikultura ka sta, pastoria ka sta, ka sta da, peska ka sta da, nada na Kabu Verdi ka ta da. Agora, si un fransês ou un italianu ou xinês ba faze agrikultura na Kabu Verdi ta da. Si un purtugês ba faze agrikultura na Kabu Verdi ta da. Si un inglês ba faze peska na Kabu Verdi ta da. Ba kria gadu na Kabu Verdi ta da tudu di stranjeru ta da so di nos ki ka ta da nha jenti anos é sombra koku Kabu Verdi ta sombra la ka ta sombra na nos e ta sombra so na otu povu é pamodi guvernu di Kabu Verdi ka ten kondisons ka sta priparadu. Mats, kel gaju ki nhos sa ta odja li, kel gaju ki nhos sa ta odja li, xa-m fala nhos un poku del. Nu kria djuntu na bairu. El é ben di Tarafal, e ben studa na Praia. Ami, nha, nhas gentis é di mai, ma ami N ben mutu antis pa nu kunpra kaza na Praia, la na, la na Txadinha. So pa nhos tene noson, na Txadinha subida di bairu. Aí el é ta mora la na bairu. I kel gaju li, e ka ten nun konhisimentu, ô e sta da pa dodu, sobri situason di Kabu Verdi. Pamodi ministru bu ta atxa ki é grandi algen. Nau! Pa bu fla-m ki Kabu Verdi tene falta di mon di obra di agrikultura. Nau, jovens di Kabu Verdi ka tene agrikultura na menti. Prublema sta na menti. Abo menti. Xa-m fala ku nhos un kuza mutu bon. Menti é un arma. Menti é un arma. É, é un arma ki pode difende-u, e pode distrui-u. Ta dipende di mo ki bu uza arma. Si bu uza arma, abo pistola, bu ta difende bu kabesa, bu pode mata bu kabesa. Nton nos menti tanbe nu sa ta mata nos kabesa. Nos joven ka sa kridita na Kabu Verdi. Nos joven e pulitikus di Kabu Verdi. Kel sistema mo Max ke txoma, ke Elizio. Gentis, kes algen li, N ta fla nhos un koza, é algen ki studa ses ária, mas en en termu spiritual, zeru. Nhos sai pamodi? Pamodi e ka ten paixon, e ka ten konpaixon, e ka ten amor a se povu. Purki ora ki abo é ministru di família, di pobreza ou di u ki for, abo é pa bu sta na meiu di família. Abo agrikultor é ka na agrikultura, piskador é ka na peska, ministru di família na undi ki e ta sta? E ta sta la na platô, ou e ta sta la na Palmarexu, e ta sta so na asenbleia, e ta sta so ta viaja, e ta sta ku karu ku guarda-kosta, e ta sta so na meiu di elite. Abo ministru di família pa sta la Piku Lion, pa sta la Belen, pa sta la Serra Malagueta, pa sta la na la na Ribeira das Prata, pa sta la Calheta São Miguel, pa sta la djuntu ku Rabeladu, pa sta dentu Txadinha, pa sta dentu di Lenkatxor, pa sta dentu di abo abo é ministru família. Abo ministru família é pa sta na meiu di família. Abo ten ki ba djobi prublema sosial. Abo ministru di família baxu ar kondisionadu fitxadu dentu palásiu di guvernu. Mo ki el ta sabe di agrikultor? Pa es ben fla-l. Oh, nu ka tene mon di obra. Nu ka tene mon di obra, no. Mon di obra ten. Oh, mon ki ka kre bai pa la. É kel-li ki é situason. Pamodi kuzê? Imajina, bu ta pagadu dos kontu pa bu monda. Ka, ningen ka kre ba monda. Algu sta mariadu. Mas ka inisiativa di guvernu, kel inisiativa di agrikultor. E ta da-u kafé almos i ti bu ta ba ku kumida kaza jantar inda ku dos kontu na bolsu pa dia. Ningen ka kre bai. Pamodi? Algu sta mariadu. É pamodi nos povu dja perde spiritu di kabuverdianu, ki é un spiritu trabadjador. Pulitikus intxi povu di droga. Álkua, fésta, paródia, festival. É kel-li. Gósi nen disportu jóven ka sa ta pratika. Nhos ka odja? Abo, abo mininu sa ta pratika disportu di mininu ti txiga 14, 15 anu ta da dentu di álkua ku droga, ku gravidez prekosi i prostituison. Nton, ago ministru ta ben fla-m di kela. N kre tirmina vídiu pa ka fika más longu. Jenti, nhos obi un kuza mutu inpurtanti li. Tudu ki es sa ta faze Fransisku é pré-kanpanha ki es sta nel. Tudu ki nhos sa ta ben odja é sô propagandas. Ta kontise un kuza pikinoti. Gentis, Fransisku é prizidenti di un kanbra. Fransisku é ka prizidenti di Kabu Verdi, nau. Nhos ba odja tudu Kabu Verdi mo ki sta. Mai, nhos oe prublema, N ta faze-u na mai, nhos ta rifiri na otu ilha. Sal i Bovista é pior pamodi é más lonji. Kuantu más afastadu di Santiagu bu sta, produtu, vida é más difísil. Nu odja na mai. Abo si bu ka ten barku pa mai, logu famílias ka ta rienkontra. Logu ka ten saída, ka ten entrada. Logu produtu ka ta entra, ka ta sai. Pomai ten se produtu, e ten sal, e ten keju, e ten karvon, e ten pexi ki ta sai pa ilha di Santiagu. I di Santiagu ta entra fruta, ortalisa i vejetais i kes produtus agríkula. I tanbe. Ta entra go kes produtus inportadu, arroz, leti, asukra, pamodi tudu ta ba pa praia, la kes la ke armazen maior pa distribui pa ilhas. Ago nhos ben odja un kuza li, abo ku ka ten barku pa mai, bu sabe ki disgrasia ku sa ta faze na mai? Primeru di tudu, txeu enprendidoris otelerus ta kumesa poi algen ba pa kaza, pamodi ka ten turista. Abo si bu ka ten turista na un otel, bu ka sa ta ba ten oitu enpregadu. Bu ta ten un enpregadu, kel seti e ba pa dizenpregu. Dispos, turista ka ten, ka ten sirkulason di dinheru. Kondutor di karu ka ta faze dinheru, pamodi ka, ka sta algen pa paga, pamodi ningen ka sa ba paga karu, pamodi ka ten, ka ten, ka ten entrada, ka ten saída. Nhos sa ta odja? Kondutoris ô kes alugeris di karu ta pirdi. Nu ben odja di go. Dispos, ken ki ten se ristoranti? E po, e kuzê ku bu faze? Abo si bu ka ten turista, bu ka ten algen pa entra pa ba kume la, ristoranti ta fitxa, e kantu algen ki ba pa dizenpregu. Ago nu ben odja go. Kel é kes ki ten investimentu, ka? Nu ben odja go. Famílias. Banana ta subi, banana ka ten. Papaia ta subi, papaia ka ten. Mangi ta subi, mangi ka ten. Masan ku kes produtu la, ninhun ka ten. Povu di mai ka ta kume fruta. Ka, ka ta ben. Mai ka ta produzi banana, mai ka ta produzi papaia, mai ka ta produzi mangi, mai ka ta, mai ka ta produzi ninhun produtu fruta. Nton nhos é un situason. Nu ben odja. Tumati ta subi. Ka ten tumati. Tumati go, ago kuzê ki ta faze go? Piskador, óra ki ta ba piska la pa mai, óra ki ta pa Bovisa, ta intxi boti di, di ses produtu, ta leba i rabidanti, rabidanti ta paga piskador, piskador ta bota-s la na mai, na boti. Abo odja kel tumati ta subi di presu. Sabola ta subi di presu, adju ta subi di presu, tudu produtu ki ta txiga mai ta subi di presu. Abo algen di mai gono undi ki ta sai dinheru pa kunpra kuza karu? Ortalisas. Agora nu ta ben oja alfasi, pipinu. Kenha ki sa kume pipinu ku alfasi na mai? Sabendu ki kel un kuzinha ki sta ta karu, bo ka ta pudi kunpra-l, djentis ka ten dinheru. I ka ten kuantidadi ka ta txiga. Merkadu di mai sta fitxadu. Abo tene merkadu. E nu sa ta briga ku Francisco, ka? Pamodi un rabidanti. Na praia nu tene rabidanti ki ki é más di 2000 rabidanti ki ten. Mai é rabidanti di Santiago ki ta pa mai, ma bo sen barku, ma bo ten rabidanti na mai go. Mo ki ta faze? Nhos responde. Djentis, keli é fronta. Nhos é. Abo arroz ta subi. Loja dja logu ta subi arroz pamodi si tene 20 saku ka ten arroz, so el ki tene arroz. El ta subi-l, el pode ganha. Óliu ta subi, azeiti ta subi, i pon ta subi, farinha ta subi, otomatikamenti pon ta subi, leiti ta subi, mantega ta subi. Nhos odja un prejuízu di un transporti ki Ulisses ka ten pa mai. Ma óras ki N ta fala-u na mai, bu ta faze riflekson na kes otus ilhas, na São Nicolau ki é más afastadu, na Sal di Bovista ki é más afastadu, mai é un óra di barku. 5 minutu di avion. Ha? Nhos odja. Galinha ta subi, pamodi ka ten galinha. Ka ten rason pa da limária, limária ta móre. Pamodi ka ten barku. Rason ka sta ben na avion. I avion ka ten. Nhos ba ta odja. Ospital, medikamentus. Abo si ka ten entrada, ka ten saída, ka ten medikamentu. Partilera vaziu. Si, kel é ospital. Ago nu bai farmásia. Abo si hospital ka tene ramedi ou farmácia di mai tene farmácia di mai é vaziu. Modi ki bu ta kumpra medikamentu? Gente, gente, é preokupason gravesíssimo. Kenha ki ka ta bebe kes agu di agu di mai ta bebe só agu di garafa. Ka ten barku? Ah, ka ten. Kel ki sta ta subidu di presu. Tudu kuza na mai ta subi di presu. Ti fós ta subi di pres. Tudu kuza. Pitróliu ta subi di fós, ta subi di pres. Gazulina di, na, na lugar ki ta bendedu gazóliu, gazulina pa karu, ta subi di presu. Gentis, tudu kuza ta subi di presu. Modi ku ta vive? Nhos responde-m. Kel é na mai. Ma N ka sta fala-u na kes otus ilha, nau. N sta fala-u na mai, bu ta faze riflekson. Ulisses Correia Silva é un prejuízu ki nu ka ten noson. Prejuízu di Ulisses é ka dinheru. Prejuízu di Ulisses é vida, pamodi txeu koitadu ta ba ospital. Ka ten kondisons na ospital, e ta para na simitériu. E pai ta dexa órfan, e mai ta dexa órfan. Nhos ta ben papia-m di un rabidanti ki podu ajéma? Nhos responde-m, Guvernu gasta 15 milhons, fladu 22 milhons, na kel un. Es ka ta da-u présu. Guvernu é un guvernu ki ka fla-u kantu é ben di TACV. É un guvernu di, di roubu. E kunpra un avion ki es fla é 15 milhon, ma é 22 milhon ki es fla tanbe. Bu ta fika sen sabe. Mas xa-m poi na 15 milhon. Avion faze un viajen. Avion sta paradu na txon. 15 milhons un viajen. Merkadu koku, mais di 10 milhons di dóla fitxadu. Ningen ka ta entra, ka, negósiu ka ta ten, ka ten, é ka terminadu pamodi ta ronba, ta mata algen. Gentis, 50 milhons pa hospital. Hospital di Praia es faze un laboratóriu ku un microwave ki ta leba 4 garafa ku un, ku un komputador. Es fla é laboratóriu. Gentis, ambulánsia stragadu, ambulánsia ka ten, ambulánsia kondutor ta durmi na kaza. É ka 24 ora, bu ka ten komu. Odja un situason. Kel-li di saúdi. Si bu sta na mai ku duensa, bu ka ta ba praia. Ka ten, ka ten, mo ku ta bai. Bu ta metedu na boti di piskador pa bu pode ba praia. Pa odja si bu ta salva. Imigranti dja ba Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é dizastri, gentis. Imigranti ba Kabu Verdi. Perde voo, pamo ka ten voo, ka ten barku pa tra-l di ilha pa el ba panha konekson na praia. Agora el ta fika paradu dentru di un ilha, aí agora el ten trabadju na stranjeru. El ten se dia, avé el ta kunpra dos bilheti. Gentis, bu ta bai aeroportu un bes, dos bes, tres bes, tudu i paga. Ta fla, na ora, abo na aeroportu, bu pensa ma bu sta bai, ta fladu, dja kanseladu voo. Avion ka sa ben, bu ta torna ba kaza. Abo avion na praia pa lebau pa Lisboa, ka poen pa Merka. E ka sa sperau. TAP sa sperau. Nu ten un 737 TACV, es governu li bende emigranti monti di bilheti sen avion. Sta algen ki perde más di 5 5 mil dólar so na bilheti di pasajen. Pamodi e kunpra pa el, e kunpra pa família, pa es bai. Ka ten voo, ka ten nada, ka ten tilifoni, ka ten konputador, bu ta manda email, ka ten, bu ka, bu ta fika sen, sen sabe. Es ta tratau di doidu i abo tudu bu projetu ki bu faze, bu toma bu féria na trabadju. Nhos oia es guvernu li ti undi? Abo na Merka, féria é 15 dia, 20 dia. Bu ka ta dadu algen li na Merka pa dadu féria un mês é difísil. 45 dia pa da féria. Só si bu ten bu business, mas si bu ten bu business bu ten dívida li. Abo li bu ten ki paga água, luz, kaza, tudu kuza li. Li ka ta fadjadu. Bu ten ki paga karu, gasolina, bu ten ki paga mininu skola, bu ten ki paga insurance di saúdi, di kel otu, bu ten ki paga un monti di kuza. Abo ka pode ten 45 dia na Kabu Verdi, abo ten família li. Nton, bu ta ba Kabu Verdi, bu ta kunpra, bu ta bu ta tra, bu ta tra bu féria, bo ku bu família, tudu. Mudjer ta pidi se féria, bo ta pidi bu féria, dia tal, ku kuza, bu ta kunpra bilheti. Abo óra di bai go ka ten avion. Bu ta txoma ningen ka ta panha-u. Abo go dja-u toma féria na trabadju, bu ka pode ba trabadju otu bes. Kuzê ku ta faze? Nhos responde-m. Imigrantis, é pur isu N sta fla nhos, es asuntu é sériu. Es ómi ki nhos sta ta odja li, Francisco Carvalho, ku Amílcar Cabral ki sta li, nhos ta atxa kuma é atoa ki Deus pon el pa N ta bisti-l? N ta faze nhos es pergunta, nhos ta atxa ki kel-li é atoa? Nhos ta atxa ki N panha-l asi pa N faze-l? Ki dia ki nhos odja algen faze kel-li? Ki dia ki nhos odja un kabuverdianu faze di se bolsu kel-li pa el uza pa el faze live? Nhos se tudu algen ta poi nomi di se enpreza, nomi di se business, nomi di se podcast, nomi di kel-li, nomi di kel otu, ta faze tudu filmi. Kenha ki nhos sai kel-li? Nhos sai pamodi? Pamodi spiritu. N ta garanti nhos imigrantis, famílias kabuverdianu, Francisco Carvalho é kel ómi spesial. Francisco Carvalho é ka pulítiku. Francisco Carvalho ka ta konpara ku kes algen la. Ka ten. Bu ka pode konpara Ulisses Zé Maria Neves ku Francisco Carvalho. Pamodi, primeru di tudu, Francisco é ka puteru. Francisco é ka koléga di kes algen la. Francisco é ka bandidu. Djent Francisco ka ta sta na paródia, na paródia, bebe pa li, da pa li, troka di mudjer, mo troka di kueka, troka di kamiza. Ten fidju ku mudjer, abo ku bu mudjer dentu kaza, ta ten fidju ku minina fora di, di bu kazamentu, abo, abo guvernanti. Inda bu ta ben fla-m ki izénplu ku ten di da-m. Inda bu ta ben Merka pa bu ben, pa bu ben janta pa bu paga 50 dóla. No, kel-la é otu live ki N ta ben pa ben pa. 50 dóla pa bu ba janta djuntu ku lixu, djuntu ku disgrasa di Kabu Verdi, djuntu ku disgrasa di imigranti di nos di Merka. Tudu algen ki sa ta ba kel jantar la, N ta garanti nhos, Deus ka sta la. Deus ka sta na kel anbienti la. Pamodi so koitadu ta móre, Deus ka ta kontenti. É moda farizeus. É moda kantu Moizés ba tra povu di Israel di Ijitu, ki Faraó ta sakris tudu algen. Kel un Moizés ku un pau na mon ta pâpia ku el. Moizés fla sin, N ta traze-u praga. Kantu Moizés traze praga ki da na se fidju, ki se fidju duense, el fla, Dizimola, leba povu pa nha fidju ka móre. Nhos ta lenbra? Povu Israel sai di Ijitu, di skravidon. É sin ki nos povu sta. Nos povu, nhos ki sa ta ba janta ku Ulisses Correia Silva, nhos sta na skravidon. La Deus ka sta. Pamodi Deus ka ta kopera ku un omi ki vasi, ki da tudu AstraZeneca, kuzê kantu algen ki sta móre. Ami, ko, abo bu ta konsigi ba almusa ô ba janta djuntu ku un algen ki sta mata bu família, ki sta mata bu povu? Abo bu ten Deus, bu ta prokura Deus i bu ta lova Deus. Nen si bai pastor, bai padre, es tudu es sta kondenadu. Purki pamodi ka ta ba kadia bu ta ba almusa ku kes algen ki ta bende droga, ki ia mata algen? Kes anhos ka ta bai ka? Ma kel ki sa mata bo nason, kel anhos ta bai. É triste, é lamentável. Francisco Carvalho ka ta konpara ku ninhun di nos omen kabuverdianu. Mi N ten pena di Francisco Nhasé pamodi pamodi tudu ki el ta faze pa se pa se povu, povu kes txeu algen ki el da trabadju, txeu algen ki podia perdeba txeu kuza, sima un live minina ta fai revelason. Francisco ta ntende, ta konprende ma Francisco kre sufri pa nos povu. Ulisses ta sufri pa nos. José Maria Neves ta sufri pa nos. Nhos responde-m. Ki pulítiku ki ta sufri pa nos? Nunhun! Nunhun! Nen dentu PAICB. É sô Francisco Carvalho. Ku paixon, ku kalma, ku trankuilidadi. Nen dinheru el ka ten. El sabe kel-li. Francisco ka ten nada. Mas el ta kridita ki se mison é povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla tudu imigranti, nu mantém postura, porque nós nu ka ta dipende di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ta dipende di nós. Nton ka nu dexa nos alma bendedu, poi ten un presu karu. Kel spiritu entra dentu di bu familia, dentu di bu kaza, e ta distruiu. Inimigu e ta distruiu na menti, pamodi é li ki spiritu ku ta konekta. É pur isu ki kes algen ki ta apoia MPD, djentis, N sta faze un revelason. Bo ki ta apoia MPD, bu sta kondenadu. Pamodi ka ten, ami, pamodi ki N ka ta apoia diabu? Pamodi ki N ka ta apoia inimigu di Deus? Ô bu ta sirvi Deus ô bu ta sirvi kel otu. Bu ka pode sirvi dos deus omesmu tenpu. Nos nu ka tene nada. País sta frontadu, algen sta ta móre, kriansas sta ta sta ta móre, un monti di kriansas pamodi falta di kondisons. Pais ka ten, jovens ta mata konpanheru, droga, álkol, prostituison, putaria, festival, so lokura! Nhos sabe kuzê ki N sta fala ku nhos? Nen igreja ka sta salva nhos. Ka ten mensajen di igreja. Igreja sta tras di pulítiku. Igreja sta tras di ganha se dinheru. Óra ki nhos móre, nhos korpu ta ba nkumendadu na igreja, ka nhos ta podu na simitériu. Tudu kela ten kustu. Poi ntera algen ten kustu. Bu ten ki kunpra kaxon, bu ten ki da kumida na kaza, bu ten ki paga misa, misa inkumenda korpu. Nhos sa ta oia so prejuizu ki nu tene. Abo morte na Kabu Verdi dja bira festa. Pamodi morte sa tantu txeu ka ta da pa txora. Nton es torna txora na festa. Keki, bolu, pudin, risós, kroketi, grogu, vinhu, serveja. Pontxi, whisky, vodka, txeru kokaína, pedra i kel otu pedrinha ki es ta poi na bibida. Algen, algen ta ba simitériu ku múzika ta badja na kaminhu. Pamodi dja perde Deus. Kel-la é ka normal. Gentis, nos povu sta na óra di nu labanta. Pamodi si nu ka labanta, kes pulítikus la sta ba mata-nu tudu nos família. Nhos sabe kel revelason ki N krê ben faze nhos di saída di algen di Kabu Verdi? Gentis, xa-m poi kel un párti li pa N odja nhos kumentáriu sobri kel revelason ki N sta ben faze nhos li. É muitu pizadu. Para li. Gentis, N sta ben traze revelason. Nhos sabe kual é razon ki abridu frontera di Kabu Verdi? Gentis, N kre obi nhos tudu ki sta li. Nhos sabe kual é razon ki abridu frontera di Kabu Verdi pa jovens sai? Dja nhos kre pa N fla nhos, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu ki sta li. Nhos tudu ki sta li si mi, N ta splika nhos kuzê ki Spiritu fla-m. Nhos sabe pamodi ki algen sai di Kabu Verdi, jovens? Nhos sabe pamodi? Nhos ka sabe. Xa-m splika nhos li. É ka trabadju. Trabadju sta na meiu, ma é ka trabadju. Falta di kondisons sta na meiu, é ka kela. Xa-m splika nhos é kuzê. AstraZeneca ta mata. Guvernu di Kabu Verdi da-l masiva na tudu jovens, na tudu povu. Nton, pa pode dispersa, dispersa quer dizer, pa pode dividi, pa separa, pamodi si fika tudu kel 50 mil, 70 mil dentru di Kabu Verdi, si morre, pur izenplu, un 10 mil na poku tenpu, el ta ten un refleksu grandi pamodi é tudu konpaktu dentru di un mesmu país. Nton el ta ten un refleksu, el ta ten un, un, un inpaktu grandi na menti di kabuverdianu. Nton kuzê ki es faze? É, é tudu é un ajenda. Abridu frontera pa sai. Ta ba moredu la Purtugal. Kantu algen ke more na Purtugal? Kantu kabuverdianu ke da ataki ke more na Purtugal? Kantu ke more, ke, ki sai, ki sai últimus tenpus li? El ta sai ku AstraZeneca, el ta sai ku venenu nel. Ki é metedu, ki foi suspendedu na Europa, ki sientista fla ken ki toma kel venenu la, monti ta more. Nton, kuzê ki nu sta ta odja? Para alén di kel un monti ki es sai ki sta ta more, mi ami é un é más di ki se kantu Yani more, Yani more oji. Kel gaju li more oji. Nha revelason é profundu. Ken ki konxe kel ómi li? Ken ki konxe kel gaju li? Kenha ki konxe kel mosu li di fazenda? Yani di fazenda. Hã? Kenha? Gentis, nhos ka odja sô algen novu ta móre? Leba-m un anu, dos anu. Dos anu, ke ki Yani leba-m? El ta trabadja na Kabu Verdi, é telecom ô kuzê ki el ta trabadja. Nhos ka sa ta odja morti un tras di otu na Kabu Verdi? Nton, kel saída di jovens é pa algen ba móre fóra di país. Asin, asin bu ka ta pode xinti kel, kel balansu. Ki dia ki abridu porta pa imigrason? Sabendu ki imigrason sa fitxa porta. Nhos uza menti. É un ajenda. Agora, bu pode ba lua, bu sidi mori, bu ta mori la lua. AstraZeneca ka ta, ka, AstraZeneca ka ta inpidiu di, ka ten país ki ta inpidil nau. Pa bu ta karagal na bo pa bai na undi bu kre. Es guvernu li é un guvernu ki ki dal masiva. Djentis, ami N ka papia mintira. N fazeba kanpanha, N txomadu di dodu, monti ki txoman di dodu sa baxu txon. Nhos sa ta odja un kuza? Kantu profesor ki dja more, kantu infermeru ki dja more, kantu pulisia ki dja more, kantu tropa ki dja more, ta da ataki. Kantu jornalista ki dja more. Carlote é di kel problema li. Ataki kurason, xinti mal, bai txiga more. I ora ki panhau, é difisil bu salva. É ka pamodi tudu algen nau, mas. Si algen ki fla-m N sa spera ki dia Pô, mi N ka sta dretu E ka sta xinti dretu N ka kre poi nhos medu, nau Pur isu ki N sta fla nhos Pa enkuantu ten vida, faze un sakrifisu Tra Ulisses di puder Si nu ka tra Ulisses di puder Signifika ki el, el e ka toma-l Ulisses ka toma AstraZeneca Ulisses nada ka toma Nada. E da povu el, e toma dinheru. Guvernu di Kabu Verdi toma dinheru. Ami N tene pena di nha povu, ma N ka kre bai fundu pa nho, pa, N ka kre poi ningen ku medu, nau. Ma dentu di kel ku sa xinti li, xinti un rivolta. Djo xinti rivolta! É vida di bo. Kore ku Ulisses. Primeru óki kore kel, si kre go móre, bu ta móre diskansadu pamodi bu trabadja pa kel nova jerason ka ben metedu otu kuza pa matal. I gosi di es ben ku otu kuza di covid na Kabu Verdi. Tilivizon ta da covid, abo tudu algen ta móre tudu dia, tilivizon ka ta dau. Tilivizon ta kóre di morti. Jornal ta kóre di morti, rádiu ta kóre, ta kóre go pa rabidanti ki Francisco poi. Francisco poi nau, ki pulísia poi a jema. Es koiza li é sériu. Gentis, N ka sei si nhos sta priparadu pa es live, purki Kabu Verdi alma dja sta bendedu pa Ulisses Correia Silva. Francisco ben pa ben rekuperanu nos alma. Pur isu ki N ta fla, é un responsabilidadi di bo, é un responsabilidadi di tudu nos imigranti pa nu vota Francisco Carvalho, purki es alma bendedu, si bu dexa-l na mon di Ulisses, akredita pamodi nen fin di anu ka ta txiga. Bu pode ka bo, ma bu subrinu, bu tiu, bu irmon, bu família. Bu sabe pamodi? Pamodi kelis, kel guvernu li ta karega spiritu du mal. Sen nisisidadi di Covid 19 ka ta mata ningen na Kabu Verdi, e da nhos masiva obrigatoriamenti. Tipo, ba festa, bu tinha ki apresentá karton pamodi es sabe ke bo é un povu di festa. E pou ba toma AstraZeneca so pou ba festa. Festa é bu dispidida. Es governo li, mos, na, na dia di justisa final, N ta odja kes algen li, N ta, xa-m, xa-m bai ma fundu na spiritualidadi. Lázaro ta viveba ta pidiba bokadu di kumida na mesa. Djentis ka ta dlonga-l nau. Es ta kume tudu, es ta bota na txon pa Lázaru ba kata djuntu ku limária. Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos li, é spiritual. Djentis, sô pa es longa-l un pérna di galinha, es ta prifiri kume-l, e tra un padás, es mete-l, es baradja-l, es pô-l na kuza di mariadu, es bota-l na txon pa Lázaru ba kume. Ninhun rei, ninhun prínsipi, ninhun elite ka liga Lázaru. Kantu moredu, tanben ba fazedu skolha. Lázaru, komu e sufri na vida, komu kes algen maltrata-l, el e resebe glória. Un dia, staba un di kes alma, é bíbliku, staba un di kes alma ta kema, ki afronta ku kalor, ki dizuspera pamodi pa iternidadi. La é iternidadi. Amo na iternidadi, si bu bai ku maldadi, tudu kel ku faze li é kel pa iternidadi. Si bu bai pa ladu di mal é pa iternidadi, ti fin di é, é un bes. Iternidadi é un bes. Ami N sa ben odja-l. N ta ben odja kes algen li. N sa ta ben odja kes algen li. N sa konta nhos di Lázaru. Ómi fla Lázaru, Favor, modja un dedu na agua ô na bu kuspinhu, bu pô-m na nha bóka, pamodi dja N fronta ku kalor. Lázaru fla si, Ku muita péna, N ka pode faze nada pa bo. N ta xinti péna, má N ka pode faze nada pa bo, pamodi kel-li é lei du Superior, di Deus. Nu ten dôs mundu, ô bu ta sirbi Diabu ô bu ta sirbi Deus. Si bu krê skodje kel-li, el ten un présu. Si bu krê skodje kel-li tanbê, ten un présu. Tudu dôs ten un présu. Kal di es ki bu ta skodje? Bondadi, glória ô dizusperu? É kel-la ki nos povu sa ta pasa. Pur isu ki N ta pidi tudu imigranti, tudu algen, kel koza ki es faze di Francisco Carvalho, Francisco é ka pulísia. É dimoniaku. Tudu algen ki manda-m kel live, bu tene dimóniu na bo. Bu spiritu sta kontaminadu pamodi bu sta manipula bu própriu kabésa. Dja bu intrega pa un govérnu ki sta mata nos povu. Pur isu ki N sta fla nhos, sen skándalu, sen leviandadi, sen disparati, sen filmi, sen bota txabi, sen da frekson, sen karega féru, sen pâpia na barba, mi é ómi más intilijenti, algen, sen kel-li. Ô bu ta sirbi diabu ô bu ta sirbi Deus. N ten serteza ki Francisco é kel ómi pa ben salva koitadu. Diabu nunka ka ta manda-u pa ben salva koitadu. El ta ben toma alma. Mas Deus sénpri ta vense. Nton Francisco ben pa ben salva nos koitadu. Tudu ki sa ta ben kontise a volta di Francisco é un luta spiritual. Tudu kes algen, si bu odja na se spiritu, se spiritu sta tudu kemadu, distruidu. Sta algen djuntu ku Francisco ki sta ta apoia diabu tanbe. Tudu sta la, monti sta la pa interesi. Mas Deus ki ta disidi. E da Francisco vitória na autarkia, e da Francisco vitória na PICV, tudu algen kontra el, tudu kes mundu. I na legislativa bu atxa ki ki diabu sa ba, Deus sa dexa diabu ba ganhal? Pur isu ki N sa fla, ko bendi bu alma. N ta para pa li, nhos konpartilha es vídiu li. Francisco Carvalho é un omi ki ben salva povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta fla nhos, ka nhos obi inimigu ta traze nhos so enerjia negativu, nau. Pamodi Francisco é ka primeru ministru, el sinplis un prizidenti di kama, ka ten karta, ka ten bisikleta, ka ten mota, ka ten karu, ta mora na ladera, la Vila Nova, é prizidenti di kama, mas el é di povu. Bu odja algun pulítiku ku kel kondisons di Francisco? Kalmu, nunka bu oja Francisco ta grita sima Jujus. N ta torna bati nhos mas un pontu. Kantu Jujus volta pa Juruzalen, ke ba pa tenplu, e atxa tenplu du Sinhor xeiu di algen ta bindi kabra, ta djuga batota, djentis di tudu. Jujus rabida tudu kel kau. Fika ta fulha pamodi nho nhos ta sirvi diabu, nhos da Deus kosta na tenplu di kaza du Sinhor, ki nhos ta ben faze tudu es li. Tudu mundu ta odja. Jujus foi ta faze kel tenplu na na poku dia, na 3 dia ta lavanta tenplu du Sinhor. Francisco sta ben labanta tenplu di povu di Kabu Verdi pa imigranti rigresa pa Kabu Verdi pode ten fabrika, pode ten industria, pode ten investimentu pa bu fidju ki sta na stranjeru pa ser kabuverdianu, pa nu ten avion di Merka pa Kabu Verdi i di Kabu Verdi pa Merka, pa nu ten vou di Fransa pa Kabu Verdi, di Kabu Verdi pa Fransa, di Olanda pa Kabu Verdi, di Kabu Verdi, ki di nos imigranti pa nu pode txiga nos téra, pa nu al vizita nos família, pa nu al odja na undi ki nos biku foi interadu, purki Deus faze-nu nase na Kabu Verdi i Francisco é kel ómi ki sta ben traze-nu txabi, é ka pa bota txabi nau, Francisco tene-l na mon. pa nu rigresa nos tera tudu djuntu pa na djuda nos povu nhos ripara guvernu di ulis ka ta xanu djuda es es ta robanu pur isu ki n ta fla bu ka pode sirvi dos deus n ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi muitu boa noiti nhos konpartilha es video li u masimu pusivel trankilu deus ku nos txau.